بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьахдан лерина дерг хӀун дара? Вайна юкъахь даьржина, вай къоман юкъахь даьржина долу гӀиллакх ду. И гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, и ахча даккхар дуй, хӀуъа дина, муьлхха бахьана дина, муьлххачу некъаца декхна, цунах хӀуъа хилахь а, сийна цӀе яьлла лаьттахь а, сан аьтту-м хир бу хьуна, ас ахча-м доккхур ду хьуна аьлла, арабевлла болу нах буй. Царна лерина ду яра къамел. ХӀунда аьлча вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхолларал Ӏалашо юй, и Ӏалашо евзачу адаман ца хилча, и адам нийсачу новкъа тӀера дӀаэккха иза. Нийсачу новкъа тӀера дӀаэккха иза. Шен Ӏалашо йицло цунна. Шен коьрта Ӏалашо йицло цунна. Тахана, масалан, муьлххачу некъаца, делахь шен миллион хир ду хьуна, шен 10 миллион хир ду хьуна, шен хьайнехь динг хир ду хьуна бохуш, видеош йохуш, и Ӏалашонаш юьйцуш, и Ӏалашонаш нахана юкъахь яржа а еш, болх беш болу кегий нах. Цара пусар ца до хьуна иза хьарам-хьанал делахь. Цара пусар ца до хьуна шаьш дуьйцуш дерг харц дерг делахь, шаьш юрташ йолу курсаш ахча дахьаш елахь а, яцахь, нахана пайдехь елахь а, яцахь, шайн гӀуллакх чекхдалийта а, шайн аьтту хилийта а, Ӏалашо хьалха а йоккхий беш белхаш бу уьш. ТӀаккха харцонна тӀе а товш хьуна уьш ахча даккхархьама. Зуламхошна тӀе а товш хьуна уьш ахча даккхархьама. ТӀаккха оцу даьхница кхин а тӀехула тӀе шайн доьзална и даа до цара дуй. Цундела, амма Дала хӀун боху, цу даьхни хьокъехь, хьо даьхни тӀаьхьаваьлла царна Ӏибадат деш хьо лелаш валахь, Делан Элчано аьлла ду шуна иза, ас ца боху шуна, даьхнина Ӏибадат дало шуна. Даьхнина Ӏибадат дало шуна. Делан Элчано аьлла шуна: «تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم». ХӀаллакьхилла, галваьлла, Дала декъала ма войла иза боху санна маьӀна ду иза. Дала аьтту ма бойла цунна боху ду иза. Динарана, дирхӀамна Ӏибадат деш волу саг. Цунна тӀаьхьаваьзна, хьарам-хьанал ца къастош, цунна тӀаьхьаваьзна дӀаваханарг боху ду иза. Дала вайга хаам беш боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ша и адам кхоллар, адам, жин а кху дуьнен тӀехь кхоллар коьрта Ӏалашо шена Ӏибадат дайтар яра боху. Амма иза коьрта Ӏалашо ю. ТӀаккха вукху даьхни хьокъехь хӀун боху Дала? «إنما أموالكم وأولادكم فتنة», боху. Шуна хоийла, хӀай нах, даьхни а, доьзалш а шуна питана ду шуна, боху АллахӀ Дала. Зерхьама луш ду шуна ша, боху уьш. И цхьаволчун моьтту шен даьхни хилчахьана мел ду хӀума аьтту хир бу шен. Бакъ дац шуна. ВаллахӀи, дац и бакъ. Хийла адам ду шуна, даьхни долушшехь дехаш доцуш. Даьхни, кху дуьнен тӀе мел долу даьхни шен долушшехь, шена езарг, ур-атталла шена езарг яа йиш йоцуш. Адамаш ду шуна тахана кху дуьнен тӀехь, инзаре дукха, инзаре дукха. Кху дуьнен тӀе мел долу хӀума дӀадала кийча долуш адамаш ду шуна тахана, доьзалхо ца хуьлуш. Церан ма мотталаш церан даьхни дара аьлла, церан уьш декъала хилла, я уьш церан аьтту хилла, я уьш бехаш Ӏаш бу кху дуьнен чохь. Бац шуна, бац шуна. Цунаха Дала боху вайга, иза испытание ю, ша зуьйш ду шу боху цу даьхница. Ша зуьйш ду шу. Шу коьрта Ӏалашо шена муьтӀахь хилар яра, тӀаккха и даьхни, муххале а хьо кхера везаш ву цунах. Хьуна даьхни дуккха а лохьа Дала, хьо цунах кхера везаш ву. Хьо цунна тӀаьхьа а ваьлла, и муха а делахь, хьарам делахь, хьанал делахь, ас доккхур ду бохуш, лела везаш вац хьо. Муххале хьо жима саг валахь, хьуна хьайн коьрта Ӏалашо хаа еза. Хьо хӀун дан кхоьллина ву хаа деза хьуна. Хьо Ӏайха лело дезаш дерг хаа деза хьуна. Тахана цхьаболчара муха олу, бераш меца ца хилчхьана, и Ӏалашо ю цунна. Ботт бух хилчхьана, и Ӏалашо ю цунна. Я, масалан, тахана иштта зама ма юй, массара ма леладой иза. Масала, вай дуьйцуш ду-кх иза. Массара лелош хилча, иза хьанал ду боху ма дац и. Массара лелош дерг, Дала Къуръан чохь ма бахара, массара де бохучуьнга хьо дан водахь, хьо декъаза вер ву хьуна боху АллахӀ Дала, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукхах болу нах хьуна мел чӀогӀа лаахь дика хир бац хьуна боху АллахӀ Дала. И дукхах берш, дукхах болчара лелош болу некъ нийса хуьлу аьлла цхьанна меттехь дац шуна вай динехь. Дукхах болчара лелош болу некъ нийса хуьлу, я царна лелош дерг нийса ду. Масалан, дукхах болу нах берзина лелаш бу. Вай берзина лела безаш бу кху дуьнен тӀехь. Масалан, боху вай. Ткъа цундела и терза нийса терза дац шуна. Иза хаа деза вайна. ТӀаккха иза цхьаъ дара. ШолгӀа, адаманна рицкъ хьарам некъаца, я хьарам хьанал ца къастош некъаца рицкъ даккха араваьлла волу саг вуй, цо ша арабаьккхина болу болх буй, иза АллахӀца тӀом буй хаа деза цунна. Дала «فأذنوا بحرب من الله ورسوله» аьлла-кх Дала. Шуна хоийла, аш дӀакхайкхина берг АллахӀца а, Цуьнан элчанца а тӀом буй. Иза мичахь аьлла ду? Хьарам рицкъ тӀехь аьлла ду иза. Хьарам хьанал ца къастоша, и ростовщичество а лелоша, процентна хуьлийла иза, я нахана тӀе цхьа хьакъ доцуш долу хьарам йохкар хуьлийла иза, хьарам эцар хуьлийла иза. И мел дерг цу юкъе догӀуш ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, именно и эцар йохкар, хьарам эцар йохкар лелош болу, цу тӀехь хьарам хьанал ца къастош болу наха, шуна хоийла, аш кхайкхинарг шеца тӀом бу шуна. Хьо кхоьллина волу АллахӀ вуй, хьо шена Ӏибадат дан кхоьллина волу АллахӀца тӀом кхайкхина-кх ахь. Хьуна хаа деза иза, хьо нах Ӏехош валахь. Йо, хьарам хьанал къастош хьо вацахь. Хьо хьайн кийра бузичхьана, хьайна дика хилчхьана хьо хеташ валахь, муха иза деккхича, хьуна хаийла, ахьа АллахӀца кхайкхина берг тӀом буй. Иза уггар хьалха хаа дезаш ду. Тахана нах Ӏехош, нахе хӀума лачкъош, мошенничество мел чӀогӀа яьржина вайн юкъахь, шу вайн ма хаара, взяткаш мел чӀогӀа яьржина вайн юкъахь. ТӀаккха я цхьа хьарам эцар йохкар къаьркъа хуьлийла иза, я, масалан, я корта бахош йолу хӀуманаш хуьлийла уьш, я, масалан, зулам хуьлийла и нахана даш, я зуламхошна тӀетовжар хуьлийла иза, масалан, шен эцар йохкарехь. Иза а ша мел дерг хьуна хаа деза, ахь хьайна чу дахьаш дерг хьарам ахча дуй. Ткъа хьарам ахча чу деача хӀун хуьлу хьуна? Хьарам ахча чу деача хӀун хуьлу? Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا», боху. АллахӀ цӀена ву шуна боху. АллахӀ цӀена дерг бен къобалдеш вац шуна. Хьарам дерг къобалдеш вац боху ду иза. Ткъа Делан Элчано цу хьадисехь дуьйцу-кх, Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис ду и. Цецдовлий шу, боху АллахӀ Дала. Цхьа хьенех ву, тиша хьал долуш, арахь висина, масалан, яа мала доцуш, гӀийла хьал долуш, тӀеюха, тӀехь хьагуш долу хьол царна тиша а волуш, описать вина-кх Делан Элчано. Цо куьйгаш хьала айдо, я АллахӀ, олий, кхайкхо иза, боху Делан Элчано. Куьйгаш хьала айдо, я АллахӀ, олий, кхойкху иза. «يا رب، يا رب», олу цо. «ومأكله حرام، وملبسه حرام، ومشربه حرام». Цо тидам белаш, боху Делан Элчано. Куьйгаш хьала айдина, шен хала долчу хенахь Деле кхойкхуш ву иза, боху цо. Амма цо юуш ерг хьарам ю, цо тӀеюьхнарг хьарам ю, цо молург хьарам ю. То есть цуьнан гондахь мел дерг хьарам ду. То есть хьарам ахча доккхуш ву и саг. ТӀаккха Делан Элчано боху, цецвуьйлуш: «أنى يستجاب له», аьлла. Цунна АллахӀ Дала жоп муха лур ду? Жоп лур дац боху ду иза. И цу Ӏелимнаха хӀун боху? И хьарам цо даар дуй, и хьарам цо даккхар дуй, и хьарам цуьнан гондахь хилар дуй, цуьнан доӀанна, цуьнан оьшучу хенахь, цуьнан хьал тиша долчу хенахь доӀанна жоп лур дац боху ду иза. Ахьа хьайний АллахӀний юкъе гӀоттош пардо ду ахь. Хьарам ахча даккхарца хьайний АллахӀний юкъе гӀоттош пардо ду ахь. Ахь мел чӀогӀа доӀанаш да, ахь мел чӀогӀа ламазаш до хьа а, амма хьуна цунах цхьа Делан неӀарш еллар яц хьуна. ТӀаккха хӀунда ца до, АллахӀ Дала хӀунда ца до цу саган жоп хӀунда ца ло, цо беркат дӀадоккхун дера. И АллахӀ Дала, масала, хьарам хьанал ца къастош вуй, цхьаболчарна моьтту, дуккха а хилчхьана беркат ду и ахча. Цхьаболчарна моьтту, мухӀли кегийчу нахана, и дуккха а хилчхьана шега хӀуъа далар ду, ша хӀуъа лелор ду, я шен аьтту хир бу, я ша нахана юкъахь саг хетар ву. Дуккха а хилча дац шуна и аьтту. ВаллахӀи дац. Дуккха а хилча, иза беркат дац шуна. Беркат муха ду хаьий шуна? Хьуна тоъал дан а долуш, хьуна АллахӀ Дала синтем балар, хьуна деллачух беркат далар. Иза ду шуна коьрта Ӏалашо даьхни тӀера. И дуккха а хилар дац шуна. Дуккха а хилча, цунах мухӀли хьуна бала хила мега. И цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдечу хенахь, ризкъ дуьйцучу хенахь, аша тидам бинехь, «ينزل على قدر ما يشاء», боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала: «إن الله بعباده خبير بصير». АллахӀна шен лай дика бевза боху АллахӀ Дала. Шен дика бевза шен лай. Цундела шен тоам болчул охьадош до ша боху хӀоранна а ризкъ. Хьан ризкъ-м яздина ма дай, цхьа шеко йоцуш. Хьуна АллахӀ Дала, хьуна хаа деза, АллахӀна хьо дика вевза, хьуна чул а дика вевза хьо АллахӀна. Цундела хьуна АллахӀ Дала хьуна тоьачул а охьадош до шун ризкъ. Хьуна тоьачул хьо хьеравер воцуш, хьо тиллур воцуш, хьо вухар воцуш хьайн динах, хьуна тоъал охьадош до. Хьо цунах Ӏаба ца Ӏебаш, хьо хьеравуьйлахь, тӀаккха АллахӀ Дала хьуна тӀера шен гӀо дӀа оьцуш ду. Цундела Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и лай дӀагӀерташ, хьарам дерг даккха гӀерташ, хьарам дерг даккха гӀерташ, хьарам дерг даккха гӀерташ, и цо доккхуш, доккхуш АллахӀ Дала хьаькхна беркат дӀадоккхур ду шуна цунна даьхни юкъера, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хаа деза, хьарама хьанал ца къастош ахча доккхуш волу сагана хаа деза, шена цо синтем бахьар боций цкъа а цкъа, я цо шен доьзал кӀелхьарбоккхур боций цкъа а цкъа, я цо шен бераш ларор доций цкъа а цкъа, я цо шен даган паргӀато лур йоций хаа деза цунна. Оцу даьхниша, хьарам-хьанал ца къастош даьккхина долу ахчанах, и цхьа а хӀума хир доций хаа деза цунна. Иза хӀунда аьлча, вайна хан-ма хаьа, вай дийцира-кх, хийла нах бу шорта даьхни долуш самоубийствош еш. Ца карабо-кх царна и синтем. Вай мел чӀогӀа дийцича бац-кх цунна и синтем. И мел дукха цунна даьхни делахь бац-кх цунна и синтем. Кхетий шу? Цундела даьхни тӀехь синтем бу боху бакъ дац шуна. Даьхни, АллахӀ Дала, даьхнех тоам беш, Дала шена деллачунна реза а волуш, нехан хьокъехь дог цӀена а долуш дӀавуьжуш волу сага, тӀехь декхарш доцуш аьлла-кх цо, дӀавуьжуш волу сага, «كأنما حيزت له الدنيا بأكملها». Оха дуьнен тӀе мел долу хӀума шен кера дирзинчу санна ву-кх иза, аьлла цо. И дуьнен тӀе мел долу хӀума шен керахь долуш санна ву-кх иштта волу лай. Шен синтем бу цунна, цхьа а бала а бац цунна, дегӀлош дац цунна, декхар дац цунна тӀехь, шен яа мала а ду цунна тахана чохь. И саг оха дуьнен тӀе мел долу хӀума керахь долуш санна вехаш саг ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бакъволу а, и сингаттамаш боцуш волу саг вехаш саг ву шуна. ХӀунда аьлча, я могушалгахь хьоьга цхьа бала хуьлий, масала, корта лазаболу-кх хьан, я кийра лазаболу хьан, я дарба ца калош лазар кхета хьуна. Хьан даьхнех ши кепек мах бац. Я цунна цхьа а самукъа дац цу тӀехь. Я бер ца хуьлу цунна, я, масалан, я цхьа вон лазар кхета цунна, я йоам, масалан, ца яало-кх цунна, шекар хьаладолу цунна. Всё, йоам ца яало-кх цунна, шена езарг яа йиш яц цунна. Мел дукха ахча цуьнгахь делахь а, цунна дарба а ца карадо цунна. Цундела и даьхни дуй, даьхнигахь дац шуна дахар. Хьан могушалла елахь, хьо нахана декхаре а вацахь, хьо наха цӀий тӀе хьарчина а вацахь, хьоьга тахана яа мала а хьоьга тахана елахь а, Делан Элчано аьлла-кх иза, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо вехаш саг ву хьуна аьлла. Вехаш саг иза ву, бакъволу а вехаш саг иза ву. Ткъа и беркат дац, и беркат ца хиларам дуьйцур дац вай. И хьарам ахча даккхар дуй, и хьарам ахча даккхар хьан беранна а тӀеӀаткъам бо хьуна цо. И хьарам чу дахьаш долу ахча дуй, и хьайна зулам дина а ца Ӏаш, хьайн куьг кӀелахь долуш долу хьан бераш хӀусам дуй, оцу хӀусаманна а зулам до ахь деш дерг. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, муьлхха а дегӀ, хьарамчуьнца цхьаьна кхиъна долу дегӀ, цӀарна гергахь ду шуна иза ялсамане аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьарам хӀуманна тӀехь кхиъна долу дегӀ, хьарам хӀуманна тӀехь кхиъна долу дегӀ цӀарна гергахь ду шуна иза аьлла. Иза хӀун боху ду? И хьарам долу хӀуманна тӀехь кхиъна долу, масалан, иза и бер хьуна дуьхьал долу, я и бер Далла муьтӀахь ца хуьлу, и бер хьуна цунах бала хуьлу, я хьуна Ӏеса долу иза, я къинош чу лийга иза. Цул тӀаьхьа хьо цецвийла ца эша, мичара ду техьа аьлла, ахь ойла йой, тӀаккха цецвийла ца эша хьо. Хьайн беран тӀе хьуна иза гучудала доллай, я хьайн хӀусамнанна тӀе хьуна и гучудала доллай, тӀаккха хьо цецвийла оьшуш дац. ХӀунда аьлча ахь хьарам дерг чу дахьаш хилча, Дала цунах беркат дойла ма дац. Цундела вай сагатдан дезаш ду. Вай сагатдан дезаш ду. Со Делахь дан хӀума доцуш, цхьаболчара олу-кх блогерш. Делахь, зударий хӀунда гӀиттабо ахь хьай? Цу чу хӀунда гӀиттабо ахь зударий аьлла, Делахь, цхьа хӀун аьлла кредиташ дара шена тӀехь, вариант йоцуш. Вариант йоцуш хьайн зуда дӀаюхкуш ву хьо, масалан. Хьайн къомана, массарна хьалха, долу дуьненна хьалха, хьан миллионами просмотраш хилчхьана хьуна бен ца хета? Хьуна бен башхалла ца хета, хьайн зуда ара а яьлла, ерзан яьлла, лаппарза яьлла, масалан, интернет чохь цхьа юргаш ю бохуш. Я мужской туькан чохь гиний шуна, зударий, масалан, дӀагӀиттабо. Юьхь заблюрить йо, дегӀ мел дерг хьан тӀедаьлла гуш хуьлу. Ну, иза, и лар тӀехь хӀума дац, иза хьарам-хьанал муха ца къасто адамо? Боьрша саг хир ву-кх цу магазин хозяин, масалан. Я, масалан, шен видеош яржийтархьама, води, цхьа опросник йой, масалан. Цхьа опросник йой, я цхьа Ӏовдал аьлла долу, уггаре цхьа Ӏовдал хӀума аьлла вай, гога а води выставить во. Вай долу къоман хьалха юьхьӀаьржа гӀоттош ма ву иза. Ма гӀоттий иза, уггар ирча видео ма гӀоттий, я уггар Ӏовдал хӀума аьлларг ма гӀоттий цу тӀе дӀа, хьайн просмотр. Цунна бе башхалла дац шуна. Ахь тахана ваха а води, цхьа дагахь хӀума а доцуш, цхьа олу, хьайна цхьа гӀала юкъа цхьа интервью оьшуш. И ахь аьлла долу Ӏовдал дош дуй, и долу дуьненна гӀар долу-кх иза. Долу дуьненна гӀар долу, и гӀар муха волу иза? Къонах ву аьлла, турпалхо ву аьлла волуш ма вац иза. Хьекъал доцуш, Ӏовдал ву аьлла гӀар волуш ву и саг. Хьуна хаа деза, ахь тахана нахана, масалан, я цомгуш саг гӀоттойла ахь цигахь, цо цхьа Ӏовдал хӀума аьлча. Я цхьа кегий нах хуьлу, масалан, цхьа йоккха интервью хир ю хьуна цо еккхинарг, выставить еш, уггаре цхьа оьсал, цхьа уггаре цхьа оьзда доцуш, цунна дена а, нанна а гича, Делан дуьхьа ма пайда боцуш саг ву-кх хьо эр долуш долу хӀума. Иза выставить до-кх вай. ХӀунда до иштта вай выставить? Вайн бе башхалла доцун де, вай страницахь. Страница, главное, просмотраш хилчахьана, актив хилчахьана. Оцу активан Ӏибадат деш нах бу тахана. Ахчанан иштта чӀогӀа дац, и активан Ӏибадат деш нах бу тахана. ХӀуъа дина, милла, цунна шена хайтича а мега цунна, шена файтича а мега цунна, шена луъу гича а мега цунна. Цунна просмотр цигахь хилчахьана дуй. А цунах иза лар тӀехь ма дац иза. Лар тӀехь да, лазар ду иза. Лазар ду тахана адам цу хӀуманна кхоьллина ма дац. Адам тахана и оцу Ӏалашонна кхоьллина ма дац Аллах Дала. Цунах вайна хаа деза вай, Ӏалашо йовза еза вайна. Тахана заманаш хала юй, рицкъ цхьана агӀор даккха дезий, массара а лела ма дой, и так далее. Хир ма дац, хӀунда аьлча тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайга массаьрга а эр дерг къематдийнахь хӀун ду? «وقفوهم إنهم مسؤولون». ДӀагӀиттабел уьш. Вайга массаьрга эр долуш ду шуна къематдийнахь. Цу тӀехь цхьа шеко хила ца еза шуна. Дала Къуръан чохь ма баххара, дӀагӀиттабел уьш. Хьахаттал массаьрга а. Хьахаттал массаьрга а. Массаьрга а хьахоттур долуш ду шуна. Мел долу айхьа лелийнарг, айхьа мичара деккхира и ахча? Айхьа мича хьаждира ахьа и ахча? Даккхара ма ца тоьа иза. И хьаждар а ма ду вайгара хоттур долу. Масалан, хьарамче хьажира ахьа иза, хьаналче хьажира ахьа, пайдехь долче хьажира ахьа, пайда боцче хьажира ахьа иза, казино чу дуьркира ахьа, мича дуьркира ахьа, наркотикаш ийцира ахьа. Даккха хьанал деккхина ахьа, хьарам дан хьаждой иза. Иза а ма ду хьоьгара хоттур дерг. ТӀаккха мила Ӏехавира ахьа? Тахана, масалан, курс чу юркъ аьлла, ара а ваьлла, 100 тысяч, хӀунда 300 тысяч курс муха юркъ ю, ойла еш Аллах дуьхьа. 300 тысяч, ва хӀунда аьлла цхьана минимальный тӀе дӀаволлой, сопровождение а хуьлуш, цхьа хӀунда аьлла хуьлуш. Шин-кхаа кӀирнахь 300 тысяч, шен мел долу дахарехь гулдина долу ахча, гергарчу нахагара ахча хьагулдой. Хьуна хьан вогӀу цхьа миска пекъар. ВахӀа а води, окхо Ӏехо. И 300 тысяч хьадоккху, важа цхьа а болх а ца хуьлу, и ахча а ца хуьлу, декхарш ю седа. И мел ю и случайш. И курс юркъ бохуш, нах Ӏехош. Мел верг ца хилахь а, амма вайн тахана дукхачу хьолахь гуш дерг ду иза. Ткъа цундела вай хьовса деза вай, вай лелош дерг хӀун ду? Тахана вай лазар кхетта, ца кхетта. Тахана хьо ваха а вахана, ахь хьайн и ахча даккха а деккхина, цхьа саг дог дохийна. Ахь ойла е, цхьана саг дог дохийна, цхьа саг декхаре а вахийтина, хьайн курс юркъ аьлла, масала, ваха а вахана, и тас Ӏанийна ахь. Цул тӀаьхьа и вахана хьайн доьзална дайа ца деза хьайн ахча, цхьаьна даа дан ца деза хьайн ахча. Цул тӀаьхьа цунна жоп муха лур ду ахь? Ткъа цунах вай, масалан, тахана кӀеззиг долуш долу хӀума дуй, валлахӀи, эзарза гӀоли ма ду шуна цул а. КӀеззиг долуш, хьанал долуш долу хӀума дуй, и эзарза гӀоли ду шуна, оцу иштта деккхина долу ахчанел, иштта хьерадаьлла деккхина долу ахчанел. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхи салату вассалам, кӀеззиг долуш долу хӀума гӀоли ду шуна дуккха долуш долу хьарамел аьлла. ТӀаккха айхьа хьайн куьйга царний хьегна долу къа, хьайн корматалла царний хьегна долу къа, хьайна девзаш долу Ӏилман царний ахь хьегна долу къа, иза дуккха гӀоли ду шуна, тахана хьераваьлла, цхьа сиха ахча даккха гӀертар вай, цхьа цӀих ду-кх вай иза. И цхьа нохчи, цхьа раз аьлла ара а ваьлла, цхьа, или сразу начальник хила везаш ву нохчи, я сразу генерал хила везаш ву иза, или цунна сразу цхьа инзаре йоккха фирма хила езаш ю цунна. ТӀаккха я цхьа сразу цхьа шина дийнахь ара а ваьлла, миллионаш даха дезаш ду-кх цо. Иза цхьа лар тӀехь хӀума дац, и муха дийча. Муххале иштта Ӏалашо хилар дац лар тӀехь хӀума. Да, шен цхьа жим-жим болх беш, хьанал къа а хьоьгуш, шен корматалла, шен Ӏилманца развиваться деш хилар ша ду иза. Амма тахана и хьерабевлла нах тахана дукха го хьуна, и дукха гун дер дуьйцуш а ду яра. И дукха гун дер дуьйцуш а ду яра. ТӀаккха, масалан, иштта болх беш волу саг, иштта болх беш волу саг, иштта хӀума шена магош волу саг, я иштта оцу хӀуманна юкъе вахана волу саго хӀун дан деза? АллахӀ Дала боху, цара массара олуш дерг цхьаъ ду шуна. Цара массара олуш дерг цхьаъ ду. Делахь ца лелийча-м ца волу, ва кредиташ ду, ва хӀун хьадин ду, ларам ца во. ВаллахӀи, церан цӀа хир а дац шуна. Аша тидам бинехь, хьарам болх беш болу нах буй, иза сотрудникаш цу юкъахь бу шуна, Ӏедал белхалой цу юкъахь бу шуна. Царна беркат хила шуна гур дац шуна. Я цара даьхни дахахь а, Валлахи, церан синтем хир ма бац шуна, я церан самукъа хир ма дац шуна, я церан гӀуллакхана аьтту хир ма бац шуна. ХӀунда аьлча ца хуьлу церан дукхахберш, даккхий зарплаташ хуьлахь а дукхахберш декхарехь хуьлу уьш, кредиташкахь хуьлу уьш, царна ахча батте болу тоьаш ца хуьлу уьш, массо а хенахь а цхьаъ Ӏехош лела безаш бу уьш. Ткъа цундела муха хир ду царна беркат? Хир ма дац, хьарам дерг чу дахьаш хьуна беркат хир ма дац. Цундела уггар хьалха: «من يتق الله يجعل له مخرجا». Вайна хаа деза, Делах кхераш волу, Делах кхера, хьарам-хьанал къасталуш ву шуна Делах кхераш волу саг. Дала боху, Делах кхераш волчунна, Делах кхераш верг, иза хьарам дерг дуьтуш, хьанал дерг деш, ваджиб дерг деш верг ву иза. АллахӀ Дала шуна цунна агӀо лур ю боху. Ша цунна агӀо ца луш иза вуьтур вац боху. Хьанал рицкъ ша цунна ца луш вуьтур вац боху. Рицкъ хьокъехь ду шуна яра аят. Рицкъан сагатдеш берш буй, церан хьокъехь ду шуна яра аят. ХӀунда ду? Цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аято хьагойту иза: «ويرزقه من حيث لا يحتسب». АллахӀ Дала боху, Делах кхераш волчунна ша агӀо лур ю шуна боху, и цунна дагахь доцчу агӀор цунна рицкъ а лур ду шуна ша. Цундела вайна хаа деза, тахана уггар хьалха цо тоба дан деза, ша хьарам ахча доккхуш велахь тоба дан деза цо, цу юкъе аравала веза иза, Ӏаддита деза цо иза. Масалан, ша хьарам странича, хьарам-хьанал ца къастош странича лелош елахь, уьш Ӏаддита еза цо, дӀакъовла еза цо. Зударий балахь, зударшна дӀакъовла еза иза, масалан. ТӀаккха цунах деккхина рицкъ далахь, оцу рицкъах цӀанвала веза шен аьтту балахь, масалан. И вайна ма-хаарий, тахана Далла тӀе болх беш хила веза иза. Делах тешаш волу саг вуй, иза вайна хаа деза, Делах тешаш волу сага, цо динарг цунна карор ду. ХӀунда аьлча и даьхни ахь даьхна долу даьхни дарий, уьш дӀадевр ду хьуна, хьан авторитет дӀаер ю хьуна, хьан болх а дӀабер бу хьуна, хьан должность дӀаер ю хьуна, мел дерг дӀадер ду. Хьуьца дуьсур дерг хӀун ду хаьий хьуна? Хьан дала дезаш долу жоп ду. Къематдийнахь хьан жоп дала дезар ду. А жоп хьан муха лур ду? Хьан юьхькӀам балахь жоп лур ду, хьан юьхькӀам бацахь хьоьга жоп далур дац. Жоп далур дацахь хьан цунах Ӏазап Ӏовша дезар ду. Цундела вай хьанал дан а дезаш ду шуна, хьанал даха дезаш ду шуна. Цунах гӀуьртина ду шуна вай кху дуьнен чохь дерг, эхартахь дерг. Вай дуьнен чохь долуш долу беркат а цунах гӀуьртина ду шуна, вай къоман беркат цунах гӀуьртина ду шуна. Вай тахана хьарам къаста а ца деш, хьарам-хьанал къаста а ца деш, вай къам баьхьош вай хуьлахь, вай даьхни, вай берашна и хьарам даьхни вай даош хуьлахь, вай тӀаьхье хир яц шуна. Цундела иза чӀогӀа ледаме, тидаме лаца дезаш хӀума ду шуна. ХӀунда аьлча тахана вай цунах бен башха а доцуш, хьарам-хьанал ца къастош, вай дегӀахь, вайна дикане вай кхочур дац шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала, сийлахьчу АллахӀ Дала хьанал чохь совдохийла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала хьанал чохь тоам бинчарах хуьлийла вай, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу доӀа ду шуна иза: «اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك», олуш хилла цо. Ойла елаш цу доӀан: «اللهم اكفني بحلالك عن حرامك». Я АллахӀ, тоам бе суна хьайн хьанал ризкъах, тоам бе суна хьарам чохь ларвеш. Тоаме де суна боху ду иза. И хьанал ризкъ тоаме де суна, хьарам чохь ца кхета. «وأغنني بفضلك عمن سواك». Хьо воцучохь, хьо воцучохь паргӀат вен со. Хьо воцучу кхечуьнга цхьа хӀума дехаре ма ваккха со боху ду иза. Цхьа хӀума цуьнга деха дезаш ма ваккха со боху ду иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тидам беш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лара а деш хилла дерг иза ду. Делан Элчано дуккха ризкъанаш ло ца баьхна шена. Делан Элчано хьераваьлла, даьхни ло ца баьхна, Делан Элчано баьхнехь цунна делла хир дара сийлахьчу АллахӀ Дала. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дехнарг хӀун ду? Шена тоам бар ду-кх. Нахегара деха ца дезаш шена тоам бар. И нахегара деха ца дезаш хьо тоаме волий, алхьамдулиллахӀ аьлла, хастам бан безаш ву. ТӀаккха хьо нехан рицкъ дууш хьо вацахь, хьо хьарам ахча доккхуш хьо вацахь, нахана зулам деш хьо вацахь, зуламхо шен накъост хьо вацахь, хьо ирсе вехаш ву хьуна, хьо ирсе вехаш ву хьуна, цундела хьайн АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш хьо чекхваьлчхьана, ирсе дахар хир ду хьуна, кху дуьнен чохь хир ду хьуна, эхартахь хир ду хьуна. أقول قولي هذا أستغفر الله وأتوب إليه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإياكم أخي، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Комментарий дӀайийна шуна ас. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Совершая сунну перед фаджром и после магриба и иша, дозволено так или обязательно соблюдать все? Хьан аьтту бег дичахьана мегаш ду хьуна. Хьан аьтту дукхох мел ял дукхох ю хьуна. Суннат дукхох мел леладо ял дукхох ю хьуна. Хьайга лелалахь мел дерг леладо ахь Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг. Хьан ца лелалахь, хьайга лелалаш дерг хьо кхин веш верг доккху ахь. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Мега хьуна дуӀа дан. Хьайн маттахь дан мега хьуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь деш хилла дуӀанаш ду кхуьш, рицкъ хьокъехь, Делан Элчано декхаре ца вахийтар доьхуш хилла: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال, олуш хилла цо. Я АллахӀ, декхарах ларвен со, декхаре хало юй, цунах ларвен со. وقهر الرجال, и наха сайгара хьан дехарх хуьлий цхьа, наха хьуна ницкъ беш хуьлий хьан доьхуш, оцу хӀуманах ларвен со, аьлла Делан Элчано. ТӀаккха хьаналчунца тоам бе баьхна, сов даккха ца баьхна Делан Элчано. О, рицкъаш доьхуш ха ца хьегга. Рицкъаш Делан белхаш ду уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь дукха аяташ ду, нах сагатдой хууш, цу рицкъашах нах сагатдой хууш, АллахӀ Дала дукха аяташ доссийна Къуръан чохь. Цу хьокъехь дуьйцуш хуьлий, рицкъаш шегара хилар, шен керахь хилар, тӀаккха цунах сагатда оьшуш ца хилар, уьш язйина хилар, дукха ду-кх уьш, Дала Къуръан чохь масал далочу хенахь, массо а хенахь далош ду уьш. Цундела вай сагатда дезаш дацара. Муххале вай хьарам-хьанал къаста ца деш, и рицкъаш да дезаш дацара. Тахана дукха бу-кх и нах. Сийлахьчу АллахӀ Дала дикане дойла иза. Я чуть-чуть понимаю, брат. Вау, я узбек. Как понимаешь, если ты узбек? Чеченский похож на узбекский, что ли? Сегодня у нас на чеченском языке. В четверг на русском будет у нас. Google переводчик работает, ба, в Play Market есть. Чё, онлайн переводишь, что ли? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Эшарий? Вай, ас хаттар ло, хӀара яхь. Эшарий та, барасам. А, цхьа жим. Хорошо, ца эшар. Вторник а вула? Хаттар дади дацар вай там. А, дац? Дац дайра. А, суха, муцкана. Я, ца хьехам бара. Хьехам бара. Всё, да, вторник а урус. Всё, тамам, баракаллаху фик. Всё, фик. Хьо кайгӀича ца хилахь, хьуна кайгӀита бо оха. Делахь, кайгӀича хилча хьарам, хьанал ягӀита еза-кх и ка. Хьарам, хьанал къастадеш. И цунах коьрта Ӏалашо а ца еш. Вай дуьйцуш дерг хӀун дара? Ша и цу тӀехь дукха чӀогӀа миллиардный компани хьайоьллуш ву. Ку ресторан чохь. ХӀун дина, хӀун дина? И тахана муха дийча, рицкъ даккхар вайна тӀехь ваджиб ду, рицкъ даккхар. Рицкъ даккхар бу хӀума да, дац вай бохуш. Рицкъ даккха деза, бахьанаш лело деза. ТӀаккха, амма хьеравийла ца веза цу тӀехь. Хьеравийлар ду вай дуьйцуш дерг. Адам хьерадаьлла. ТӀаккха вай дуьйцуш дерг адам хьерадийлар ду. Тахана шен хьанал хьарам рицкъ доккхуш, шен корматалла царна болх беш, шен АллахӀна Ӏибадат деш, шен АллахӀна муьтӀахь хуьлуш хилча гуттаре дика дара-кх иза. Амма вай дуьйцуш дерг хьеравийлар ду. Сов тӀе хьеравийлар дика дац. АллахӀ вицвеш хӀума ду иза. Шен коьрта Ӏалашо йицъяр ду иза. Нохчийн маттахь дан мега хьуна доӀа. Можете сказать немного про новогодние подарки, которые дарят детям в школах, боху? Тамам, баракаллаху фик. Делахь, муха дийча, и тахана, и Новый год дукха дийцина, Новый год дукха дийцина, иза тахана вайна тӀехь хӀун тахана, вай дан дезаш дерг хӀун ду хаьий шуна, алхьамдулиллахӀ, цхьана агӀор хаза а хета адаман и гӀуллакх девзина, тӀаккха и гӀуллакх нахе дӀакхаьчча, тӀаккха дӀакхаьчча, муьтӀахь ца хуьлуш нах хуьлий аьлча хуьлу шуна. Бен ца хеташ волу нах хуьлий хуьлу шуна. ТӀаккха иш массо а хенахь хир болуш бу. ТӀаккха церан цу хӀуманна болх беш муфтият ю специально. И даза де, иза дика ду. Цуьнца ойла еш муфтият ю, белхашах болх бу-кх, нах Новый годе кхайкхар. ТӀаккха и соответственно ца дийцича ца болу-кх уьш. ТӀаккха, амма и ша, алхьамдулиллахӀ, тахана хьалха санна и нах, и Новый год, даже ёлки гоьнтахь вай хьоьжуча гина-кх вайна. И цигахьа адам бала болуш дац цу хӀуманца, Делан къинхетамца. ТӀаккха, амма цу юкъахьа бусулба саг вуй, бусулба сага шен дин довза дезаш ву, шен дин лардан дезаш ву. ТӀаьхьа дӀаяккха мегаш дара, массара лелош ду, ас хӀун хуьйцур ду, ас хӀун дийр ду. ХӀан, хьайна тӀера хьо дӀаволале, хьайн берашна тӀера хьо дӀаволале. Ахь ларде, хьайн бер мича доьду хьажа, масала, Новый годе доьдуш делахь цхьанхьа сацаде, юхатоха, хьайга далуш долу бахьанаш леладе. Цхьа дӀаяккха, делахь суна цхьа проблемаш хир ю, иза хир ду, важа хир ду, хьоьга ницкъ Новый год праздновать де бохуш цхьа а ма вац. ТӀаккха я хьоьга цу юкъахь дакъа лаца бохуш цхьа а ма вац ницкъ. Ткъа цундела ахьа хьайна тӀехь хӀораммо шен чохь дерг дуй, иза лардан деза. Тахана, масалан, хьуна оьшуш дуй и Новый год, оьшуш дац. Меттехь вай шиъ долуш ду-кх уьш. ГӀурбан диъ ду, мархадош диъ ду. АлхьамдулиллахӀ, уьш хьайн мало праздновать дан йиш йолуш ду. Цхьаъ хилла, цхьаъ шиъ ду хьуна уьш шарахь. Ткъа цундела церан керла шо муххале цара и шайн дин царна дӀадихкина а хилча, и дин юкъера хӀуманаш юкъе дохуша, и нахана навязывать деш вуй Дед Мороз хуьлийла иза, масалан, я уьш хьо тидам бан волуьйтуш, уьш тида волуьйтуш, мел дерг а цхьа боьхалла царна связана ду-кх уьш. Я, масалан, ёлка царна связана дерг хуьлийла иза. Ткъа цундела цара и вай дин хуьлий цхьа, вайна цхьа навязать дан гӀерташ санна хӀума хуьлу иза. Ткъа вай иза муьтӀахь ца хилчахьа ма девллий вай. Ткъа цундела хьайн бер дагӀийта ца эша, цхьа а новогодний представление юкъе дагӀийта ца эша, я участвовать дайта ца эша санна, я новогодний подаркаш принимать а ца эша, я дарийта а ца эша, я цу юкъахь дакъа лаца а ца эша. Иза вайха хьакхалаш хӀума дац. И доцуш санна тӀехула дала дезаш ду. Обычно первое число праздновать дой ахь цхьанна баттахь, ца до. Иза а ма де, и всё, дӀадаьлла-кх иза. Цхьа а цигахь хийцалуш хӀума дац. Единственное, вайн шин-кхаа кӀирнахь выходной ло, керист пачхьалкхе Ӏаш хилча. Хьайн выходнойшкахь хьайн садоӀу а дуй, хьайн доьзал царна шашлык йо, чу ма деш. Цундела тахана Ӏилма а даьржина, тӀаккха нахана кхета а кхетта, нахана дӀа а кхаьчча, тахана вай лелош долу бахьанаш леладичхьана девлла вай. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, Делан къинхетам бу, тахана и хӀуманаш нахана девзина а, и дӀакхаьчча а. ТӀаккха цу юкъахь цхьанна агӀор дакъа лаца йиш йолуш дац шуна. من تشبه بقوم فهو منهم. Къомах тарвала гӀерташ волу саг царах ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я ёлка эца йиш яц, я дӀахӀотто йиш яц, я лело йиш яц, цхьа хӀума дан йиш яц. ТӀаккха иза мел кӀезга а хьарам хир ду иза, мел кӀезга а хьарам хир ду иза, ша хӀун лело а ца хууш дича. ТӀаккха мел доккха а керстанал хила йиш йолуш ду иза. Цо, масалан, царах тарвала гӀерташ, церан дин даздеш, масалан, церан праздник даздеш, цо леладахь царах тарвала гӀерташ дуй. Ткъа цундела вай лардала деза цу хӀуманах. Мел кӀезга а хьарам ду иза. Мел кӀезга а хьарам ду, даккхийчарах ду, мел доккха а керстанал хила йиш йолуш ду иза, адам динах дохош. Цундела вай Ӏийд дац иза. Вай Ӏийд дац иза. Вайх хьакхалуш цхьа а хӀума дац цигахь. Чохь йоккха хӀоттар. Делахь царах тарвала ду-кх аса ма-аллара. Ша хӀун лело хууш валахь. Ша церан динах тарвала гӀерташ, царах тарвала гӀерташ, церан дин дезаш цо и леладахь керстанал хир ду. И цхьа делахь просто йолкха юха берашна самукъадоккхур ду-кх аьлла хӀоттинехь, мел кӀезга а хьарам хир ду. Цундела леладан йиш яц иза. Бусалба сага. Футболист от Бога аьлла ца мега. Баракаллаху фик. ТӀаккха кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, иншааллахӀ. Вай тахана хьехам бан дийр дара. ТӀаккха вай хьехам дӀабаьлла, хаттар-жоп вай шинара дийнахь ду нохчийн маттахь, еара дийнахь гӀазкхийн маттахь ду. Хаттар-жоп дала лууш верг, хаттар дала лууш верг шинара дийнахь чу ваьлчхьана вай жоп лур ду, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.